玉那覇直哉のパイロットになろう。今週も始まりました。番組 MC の稲葉です。この番組はパイロットになろうと思っている方々、航空業界へ就職したいと思っている方々、そして航空業界に興味がある方々へ向けて有益な情報を配信する番組です。これまでの情報提供番組に加えて、アメリカで就労ビザをパイロットとして取得したいという方々を応援する番組としてお届けいたします。この番組はAirSmart、AirSmart Aviation アカデミー、みえる本質、みえほんチャンネル、以上3社の提供で、コミュニティラジオ、FM ギノワンからお届けします。放送は FM ギノワンのホームページからもご覧いただけます。ホームページにリンクされている YouTube と、ツイキャスでは動画配信を、リッスンラジオでは音声配信を行っています。今週もよろしくお願いいたします。はい、今週も始まりました玉那覇直哉のパイロットになろう。今週も、私稲葉健太郎が、MC をさせていただきます。今週のゲストはですね、前回のハンさん、エアスマートの韓国人パイロットハンさんに引き続きまして、今回はまた韓国人のパイロットの方に、来ていただきました。実は彼はですね、以前私が CFI 教官のライセンスを取っていた時の、同じクラスメートで現在はフロリダのとある大学で、フライトインストラクターとして働かれています。なぜフライトスクールではなくて大学を選んだのか、またここに至るまでの経緯、実はですね、彼は少し特殊な経歴がありまして、皆さん、かなり興味がある部分かなと思います。実は大韓航空のプログラムの一員でした。今は違うんですけれども、そういったところも今回は話を聞いていきたいと思います。では CM の方に入らせていただきます。はい。ではですね、今週も、始めさせていただきます。先ほども申し上げましたように、今回は韓国人のパイロットの方をお呼びしました。前回もですね、少しお話しさせていただいたんですけれども、韓国の航空業界というのはものすごく競争が激しくてですね、私自身やはりその韓国の訓練生に出会った時にものすごく刺激を受けました。ぜひぜひですね、これからパイロットを目指す方っていうのは、現地にいる韓国人の訓練生と切磋琢磨して、これから訓練していってほしい。また、私よくメッセージいただくんですけれども、韓国の訓練生ってどのぐらい必死で勉強してるんですかっていうような、興味本位の質問もいただいたりとかするので、ぜひ今回は、彼に質問していく中で、いろんなことをですね、聞いていけたらなというふうに思っております。では、始めさせていただきますね。
So, Kiho, could you introduce yourself a little bit briefly? Oh, hi. My name is Kiho. I'm from Korea, and I'm currently working as a CFI, which is the flight instructor here in Florida at FIT, Florida Institute of Technology University. And I started my flight training to 2018. Yeah, and I got my private instrument and a commercial license in the Florida, and I went back to Korea during the pandemic. And then I just came back to the U.S. for my CFI training course, and I've got the flight training instructor flight training course in Oregon with Kentaro. So I'm really happy. So I really thank you for inviting me for this interview, and I'm really happy to be here. And yeah, I would say よろしくお願いします。よろしくお願いします。Okay, so Kiho, I'm gonna translate, okay? Yep. キホという韓国人で、2018年にですね、フライト訓練をスタートさせたということです。で、プライベート、インストゥルメント、コマーシャルをフロリダで取ったときに、ちょうどパンデミック、コロナが広まった時期で韓国に帰ることになって、で、またサイトベして CFI のレーティングを、私と一緒に、私のクラスメートなんですけれども、私と一緒に勉強して、現在はフロリダの FIT という大学があるんですけれども、そちらでフライトインストラクターとして働かれているっていう形になります。So Kiho, like you have like kind of unique experience, you know, like in the beginning of your flight training, because you are the like KU student, right? You were the KU student. Could you tell me about what's a KU program, what's a KAU, and then what's the process of the KU program? Okay, so the KU program is so it is operated by the Korea Aerospace University. So it is Korea Aerospace University. It stands for KAU. So KU students here, and then the KU has their own flight training program. And one of them is APP, Airline Pilot Program, and that program is for the Korean Air. So for the first time, I joined the APP program as a KU student, and I started my flight training as a KU student in Florida. And the process to enter the KU program is first we need to do the written test, written exam, and then we have to go through all the process like English interview and also the sim flight test. Even though we don't have any flight training experience, but we still need to be tested we need to still test it in the sim, and then also we have to pass the medical exam as well. So so for the medical exam, I got exactly the same medical exam that the Korean Air pilot actually get the medical exam. I just do the exact same the medical exam that with the pilot the Korean Air pilot actually has. And so I start my flight training as a KU student, and I was sent to the Florida in Stanford. Okay, I'm gonna do translation, so far, okay? Yep. KU っていうのはですね、大学が運営しているプログラムみたいな形になります。
で、これがいわゆるその日本でいう大韓航空、多分皆さんご存知だと思うんですけれども、大韓航空とつながりがあって、日本でいうところの日本でいうところの自社養成に近いのかなっていう感覚は僕は最初聞いたときに受けました。なので、その大学生になるわけではないんですけども、その大学が運営しているプログラムに参加するっていうような形みたいですね、正確に言うと。で、そのプログラムに参加するには、自社養成の試験でもあるように適性検査、メディカルの試験、その面接であったりとか、なんていうんですかね、エントリーシートみたいなのを書いて提出して、合格したらそのプログラムに参加することを許されるっていうような形で、全く自社養成とプロセスは同じになります。で、先ほどもキホさんが言ってたみたいに、メディカルの試験に関しては、大韓航空のパイロットたちが受けてるその基準と全く同じ、少し日本も同じだと思うんですけど、少しちょっと国が指定しているよりもハイスタンダードなメディカルの基準で試験が行われる。で、それに合格すると、ある程度まとまった人数でフロリダのサンフォードっていうところに、全員送られて訓練するっていうような形になるみたいです。Okay, please go ahead. Oh yeah, then yeah, and I started my flight training as a KU student, and I successfully finished my private and instrument and then and commercial course in Stanford, but unfortunately, I got like several failure during the commercial course, and more than 2 times, which actually doesn't allow to be yeah. I mean, it's not allowed. Like, I mean, it's not. I'm not talking about it's not the bad thing, but there's a specific limitation for the program, and it's actually the out of the limitation. So, but yeah, that's the reason why I just that's the reason why I'm no longer the KU student, but I'm still here and I'm successfully finished all the training course. Even though I'm not a KU student, now I'm like I have much more like a bigger dreams right now, and then I'm just I'm really happy happy for as a being the flight instructor in FIT. So yeah, this is the short story of my training. Okay. Yep. 彼はそのフロリダでプライベートからインストゥルメントからっていうふうに順調に取ったんですけれども、コマーシャルでチェックライドに何回だったかな、ちょっと基準があって、そのコマーシャルのチェックライドに何回か落ちてしまうと、そのプログラムから外れてしまうっていうような、本当に自社養成と全く同じだと思います。規定回数で訓練が終わらなければエリミネートされてしまうっていうのが日本と全く同じなのかなっていうところで、そのフェイルについての話はね、ちょっと細かくなってしまうので、いろいろあるんですけれども、僕は聞いた話でも、やっぱり厳しいな、本当に、なんていうんですかね、少しのミスも許されないんだなっていうような印象を正直受けたので、その時にやはり、韓国の航空の、なんていうんですかね、航空業界の厳しさっていうのを、僕自身も少しちょっと感じれたかなっていうところがあります。なので、ちょっとその辺の、これからですね、訓練をしていく中で、いろいろ壁にぶち当たることっていうのはあると思います。で、その辺の話をですね、ちょっともう少し彼に掘り下げて聞いていきたいと思います。So, Kiho, I want to ask about like when you were doing a commercial pilot training. Because you had I heard you had the like really hard time at the time. You got nervous, you got stressed because you couldn't fail, right? You cannot fail more than like 2 or 3, right? Like 2 times, right? So, like how was your feeling at the time? Like how did you manage your stress control? Oh yeah. So at that time, I never failed before my commercial. I just passed one time in the private and also my instrument.
and also all the stage checks before the end of course check ride. Yeah, I heard you were one of the great student, in the KAU. I heard that everyone told me like that. But like, what happened to you? Because you were the great student, and then like everyone believed you will not fail on the commercial stage, right? Yeah. But, what was that? Like, what happened to you? And there's the one like I would say he's there's the check instructor, and I met and he's kind of strict and kind of tricky the DPE, I would say. And I met him as my check instructor, and then I got too nervous, and then I was like, so I couldn't like control my mind in the cockpit, and then I was so distracted by him, and then I ended up making some of the mistakes, and then it'll just lead to my failure for the first time, and then the second time for the second trial, and even I was too much of a pressure, under too much of pressure, because it's actually I thought it was my last chance, and with that pressure, I made a mistake again. So I made the wrong partial rapport when I get into the airport, which is I would say this is quite critical, because you give ATC a wrong information that could lead to kind of this serious accidents. Yeah, but actually, I couldn't hold my feeling at the time, and I was too immature, I would say, to control all the pressure at the same time. Yeah. Okay. And then after that, I need to take like several weeks to wait for another check ride, and then it just but my endorsement, which is valid up to 60 days, that is already overdue. So I had to go over all the things from the oral test and then flight test again, and it'll actually delayed my training again, and then I had to cancel my flight due to the weather and maintenance and all kind of issue again, and then it'll just delay the training again and again. So yeah, it definitely gave me a hard time during the commercial course, but at the same time, I learned a lot for my entire life as well, and then for my entire career as a professional pilot. So I believe those experiences made me, and now I'm here, and I'm quite proud of my experience that I just went through. So that actually made and it actually changed all the thoughts and then my perspective, and yeah, I learned a lot from that experience. Yeah. Okay, thank you. Mm-hmm. まあ実は彼がもともといたKAU の生徒っていうのは、僕は以前自分の教官の訓練の時に出会いました。で、もう全員です。本当に全員が全員、もう彼は一番努力してるし、一番本当に優秀な生徒だったっていうので、ステージチェックも一度も落ちたことないし、成績も一番良かった。で、フライトのオブザーブをした他の生徒からもめちゃくちゃ上手だったっていうので、変な話、有名な生徒だったみたいです。ただ、なんとコマーシャルの時に、まあちょっと詳しい話っていうのはちょっといろんな問題があるのでちょっと差し支えるんですけれども、まあとあるちょっと厳しい DP に出会ってしまって、まあ緊張のあまりやっぱり緊張をうまくコントロールできずに、
自分をやっぱりそのプレッシャーをうまくコントロールできずに自分でこう崩れていってしまったみたいなところがこうやっぱりあったみたいで、そういうところがやっぱり彼のそのこれまでのそのパイロットの訓練の中での失敗みたいなんですけれども、やっぱりその今 FIT でインストラクターをされている上で、やっぱりそれはいい経験だったっていうふうに彼はもう断言されてます。で、やっぱりこうそれがその経験から学んだこともやっぱり多かったし、なんていうんですかね。それがあるからこそ、こう、なんていうんですかね、失敗からこう、今、共感として伝えられることもあるっていうのは、やっぱりこう考えられてるみたいなので、本当に、これから、これを見てらっしゃる、これからパイロットの訓練を始める方の中でも、訓練の中で壁にぶち当たることってあると思います。で、プレッシャーに、こう、追い詰められて逃げたくなる時も多分あると思います。でもやっぱりそこでやっぱりいかにこうコントロールするか。で、また失敗したことをこう次にどう生かすかっていうことがやっぱりすごく僕は大事やと思います。これ今ちょっとコメントもいただいてるんですけれども、エアラインパイロットの方がですね、フェイルから何を学べたかって考えられるのがこのパイロットの気質なんですよね。素晴らしいなといただいてるんですけれども、本当にこれがパイロットとして大事なことだと思います。今日彼を読んだ一つの理由っていうのが、実はそこにも、この部分に僕はちょっと、この部分を彼からちょっと話していただきたいなっていうところがあって、今回ちょっと彼をお呼びしました。はい、じゃあちょっと続きの方を聞いていきますね。So after, like you failed 2 times and then you eliminated from the KU program and then like, how was your feeling? And then like, at the time, what did you think about that? Like you wanted to continuing your flight training, or you wanted to quit like pilot training, like something like that? What was your thought at the time when you got that, like elimination from the KU? Oh yes. So I felt, I thought it was like, it literally felt like it's like the end of my world, because I put everything for my flight training, and it was actually everything for my life. And I've been dreaming to become a pilot since I was young, and I was always dream to be a pilot, and especially for the Korean Air pilot as a KU student. And so it was like I just have nightmare every day. Yeah. So I definitely thought I better just quit this career, and I better choose another career for my life. And actually I got another job as well during the pandemic, but I can't focus on the other job. I just keep thinking about the flight training, and then also thinking about a career as a pilot again. And that actually made me like come to the US again. And and then it was I never regret that. And I was so glad that I just come back to the US and get successfully all the training done, and I become as a CFI, and I'm so happy. And it was やっぱりどうでしたかと、今皆さんこう見てらっしゃるように、今彼はフライトインストラクターとして FIT で教えてるんですけれども、そのフェイルをもらったときに、変な話、KU のプログラムからはもう完全に除外されてしまって、彼はその小さい頃から、韓国人なんで、もちろん大韓航空のパイロットとして飛ぶことっていうのが昔からの夢だったんですけれども、その不合格で、その道が断たれてしまったっていうところで、やっぱ彼はもうこの世の終わりみたいな感じで、もう毎日、こう、なんていうんですかね、こう、塞ぎ込んでたような形で、ちょうどその頃にコロナが広がって、韓国に帰ることになって、なんていうんですかね、彼も違う仕事
を、まあコロナもあるし、自分がフェイルになったしっていうので、違う仕事を、一度は、違う仕事に従事してたんですけれども、やっぱり頭から離れないのはフライトトレーニングのことで、やっぱりね、そんだけ大きいこう失敗をしたら、やっぱりそこでやめてしまう人っていうのも正直います。僕も日本の訓練をしてるときに、やっぱりこう何人も辞めていく人っていうのを見ましたし、こううまくいかなくなるとやっぱりこうくじけてしまって、なんていうんですかね、残りのトレーニングをやっぱり諦めてしまう人とかっていうのも何人も見てきました。ただ、やっぱりね、彼は、やっぱりパイロットとしてやりたいっていう強い気持ちを持ってたので、やっぱりアメリカに帰ってきて、で、今のこのフロリダの大学でのインストラクターの仕事っていうのを、強い気持ちがあったからこそ取れたんじゃないかなっていうふうにはやっぱり思います。はい。So you like you came back to United States to get a CFI license, and then how was that? Like, how was your CFI training? Was it hard for you? Because you did the flight training like just before the COVID-19, and then it had been like 2 years, right? Like since you did the commercial training. Yeah, right. So, like, how was your CFI training? Yeah, it was quite hard for the first time because I just came back to the US and I forgot everything. I really forgot everything. So I just read through all the documents again, and I have to like make myself up to date again for the CFI training. So for the first stage, it was hard, but I just get to use. I just like the catch up the steps, and then it worked, and then I successfully finished my CFI training. So yeah. Did you study hard? I believe so. Because I saw you so many times in the briefing room. I mean, studying room. All the time, you always study that, right? Yeah, but only thing I can do is just study, and then just yeah. 本当にやっぱり強い気持ちをね、やっぱりその彼が持ってるっていうところもあって、いつ見ても勉強しました。いつ見ても本当にこの人いつ寝てるんかなっていうぐらいやっぱり一生懸命勉強してて、で僕は何のプログラムとかそういう所属がなしに個人として教官の免許を取りに行って、でその学校はその KAU の大韓航空の提携先なので、なんていうんですかね、そこにいっぱい韓国人たちがいて、で彼はもう KAU ではなくなったけれども、残りのキャリア、これからもパイロットとしてのキャリアを築くために個人として来てたんですけれども、本当に全生徒の中で一番やっぱり勉強してましたね、彼が。でやっぱりすごく謙虚ですしね、フライトが終わってオブザーブさせてくれないかで、自分のダメだったところをどんどん言ってくれっていうので、本当にすごく謙虚に勉強されて、ひたむきにやられたから、2年間以上のブランクがあってもすぐに CFI のライセンスを取って、またね、有名な大学でのインストラクターの仕事っていうのが手に入れたんじゃないかなっていうふうに僕は思ってます。はい。一旦ここでですね、CM の方を入れさせていただきます。OK、記憶看護。健太郎。Too nervous. I'm just murmuring a lot. Nah, I understand that. I'm still mumbling. Even when I speak Japanese on this radio show, I'm still mumbling. I cannot come up with my word.
to say like my intention. It's really it's really difficult. I understand that. Wow. That was a good story, for the Japanese younger pilot. Okay. Because, like everyone could be happen. Like everyone can make a mistake, right? Yeah, of course. Even like those people are really good pilot, right? Of course. Yeah, that's the things. I learned a lot from you. So how was the FIT life? Is it good? Yeah, not bad. Not bad. Yeah, I'm just actually having fun. It's actually good. Okay, 20 seconds to go.はい、では、続きの方行かせていただきます。その前にですね、今日もコメントをいただいてます。ラジオネームいっちょんさんですね。いつもありがとうございます。ケンさん、キホさん、最初聞き合ってます。キホで合ってます。ウィズマナミン、こんにちは。こちら日本は、そして我が大仏県でも雪が舞っています。おー、奈良県でも降ってるんですね。なんとキホさん、経由プログラムの方に、今、受験の娘にちょうどいいタイミングのお話です。試験が近づいてきている娘も緊張が増しています。キヨさんの体験、その緊張から学んだことを教えてほしいです。今の娘に伝えたいです。そして、キヨさんの癒しは何ですか？韓国料理が恋しくなったりしますか？余談ですが、私、誕生日なので、この放送が聞けてとても嬉しいです。誕生日おめでとうございます。はい。ですね、ちょっと聞いていこうかな。緊張、そうですね。So, Kiho.We got the question from the listeners, and then she says, "What's the things you learned from your the failure? That is elimination from the KU program. What the things? What kind of things you learned? Did you learn specifically? Specifically, yeah. Do you have any idea of that? Oh yeah, of course. Yeah, for the flight training, during the flight training, there are so many things you cannot handle. Yeah. For the weather, you cannot choose. Your check instructor, you cannot choose. And your aircraft, sometimes you cannot choose. Yeah, there are so many things you cannot choose. And then if there's and then it's all about the flight training. But you have to know how to handle and how to mitigate and how to manage that. And if you cannot change something, you gotta accept it and you gotta manage it. And then you gotta just admit it. So I learned from that attitude, from that experience. And then, so now these days, if something happened to me and they cannot changeable by myself, I just let it go. And then, because I cannot change. And then it does, and I never let that hurt me. Okay. So that I can just make the positive mind all the time. Yeah. Okay. 今お話しいただいたんですけれども、一番フライトトレーニングしている中でやっぱり自分ではどうしようもないことって結構あるんですよ。例えば使いたい飛行機が試験当日に使えないとか、天気がいつも練習している天気と違う。もしかしたら他の場所で試験を受けるってなったらいつも練習している空港と違うのでルールが少し違って感覚がおかしくなる。いろんなことがあります。パイロットになる上ではもちろんどんな条件でも飛ばせないといけないっていうのはもちろん理想ではあるんですけれども、やっぱり訓練生の身からすると、確実なコンディションというか自分にとってやっぱりなんていうんですかね、慣れてるコンディションで試験を受けたいっていうのはやっぱりみんな持ってる気持ちだと思うんですけれども、やっぱりその中で何かが変わってくると結構訓練生っていうのはなんていうのかな、なんでやねん、なんで
なんか飛行機使えへんねんとか、いろいろこう文句がこう不平不満がやっぱり出てきたりとかします。でもその中で、僕も彼と一緒に訓練している中で、いろんなことが彼にも起きたんですね。試験前に、他の生徒じゃなくて教官が飛行機を潰すっていう事件があったりとかして、その時に普通やったらもう結構ね、みんな怒ったりとかするような事象やったんですけれども、もう仕方ないわって、じゃあ、なるようになるやろぐらいの、なんかなるようになるやろみたいな、大丈夫やで、しっかり準備してきたし、ぐらいの気持ちで彼ずっと言ってたんですよね。これすごいなと思って僕、初めてそんな生徒見たというか、なんでそんな感じなんやろなと思って、後で詳しい話を聞いたら、過去にこんなことがあって、自分で変えられないものに、をどうこうしようってするのじゃなくて、それを受け入れて、その中で一生懸命頑張るっていう、やっぱりマインド、気持ち一つでやっぱりパフォーマンスってやっぱり変わると思うんですよね。それをやっぱり彼は心がけているっていうような話みたいでしたね。なんで受験の時もですね、いろいろいろんなことがあると思います。1時間目の国語ができなかったとか、なんかいろんなそういうことがあると思うんですけれども、もうなってしまったものはしょうがない、終わってしまったものはしょうがないし、次の教科に行こうとか、いろんなちょっと体調が悪いんだけどっていうのも、もう仕方ないから、なんていうんですかね、その気持ちの持ちようというか、試験を楽しんで受けるぐらいの気持ちがあれば、なんとかなるんじゃないかなというふうに思います。そして、2つ目ですね。韓国料理が恋しくなったりしますか？ Do you miss a Korean food? Me? Yeah. Do you miss Korean food? No, really? Yeah. Why? Because I can just I'm not that picky. I can just eat anything. I know you eat everything, right? Yeah, I ate everything. 韓国料理恋しくなったりしますかって言ったら全然そんなことないって、僕全部食べれるからみたいな話してたんで、いつも食べてたんですよね。もうなんか3時ぐらいになったら、Oh, I'm hungry って言ってるイメージがやっぱりあったんで、いつもずっと食べてるイメージがやっぱりありましたね。それぐらいしっかり食べて、でずっと朝早く起きてジム行ってる感じだったんで、しっかり食べて、しっかり運動して、しっかり夜遅くまで勉強するっていうような彼のスタイルっていうのはやっぱり僕は尊敬しているパイロットの一人、日本語わからないんでね、今こうやって言ってますけど、尊敬しているパイロットの一人です。はい。ですね、他にもちょっと見ていこうかな。ちょっとごめんなさい、今ですね、ライブの方でしかちょっと見れてないので確認させてもらいますね。はい。じゃあ、これで次の方に行きますかね。はい。ではですね、毎回恒例、ここでマナミンの質問コーナーに入らせていきたいと思います。じゃあ、マナミンさん呼びますね。はい、こんにちは。あれ？聞こえてない？大丈夫です、大丈夫です。はい。どうも、こんにちは。お願いします。お願いします。はい。私からは、今、大学で教えてるかと思うんですけど、はい。大学でその学生たちに教えることで、はい、これやっててよかった、この仕事してよかったというか、と思った出来事とか何かあれば。それはあれですか、教官として教えてて。教官として、はい、教えてて。よかったなって。よかったなって思う出来事とかがもしあれば教えてほしいなと思います。Kiho, do you have any story like what's the good things of being a flight instructor and also of teaching student in the university, like something like that, as an instructor? Like, do you have any story about that? Like, did you experience something good things, while you are teaching to the students in the university? And then, this is another question from me. What's the difference, like, in teaching student in university and also flight school? Okay. Because you are in the university, right? I'm in flight school. Mm-hmm. So what, what do you think? Like, what's the difference? Basically, I don't think there's that much difference between the students
in the university and the students from with have any other different backgrounds. Basically, they're the same, and they all want to be a pilot, and so I don't see any difference between the different groups, but as long as the students want to be a pilot, they're just good to be a pilot. Okay. And yeah, as a CFI, as a flight instructor here in FIT, I really enjoy this life. Why? Because I just because one thing, I love flight, and also I love to hang out with other people, and I love to share my knowledge, and I want to be a good help for other people. So I just want to share my experience and my knowledge and my skills to the students, and when they accept it, and when they just like notice their mistake, and then try to figure out, and they eventually overcome their weakness, and I feel like I'm more happy than themselves. It makes me really, really happy. So I'm totally having a lot of fun with this job. ということみたいです。やっぱりなんていうんですかね。まあその最初のごめんなさい。先に僕の質問に答えていただいたんですけども、大学とフライトスクールの違いはやっぱり何も感じないと。基本的にはパイロットになりたいっていう思いがあるっていうのはみんな一緒なので、特段そこに違いっていうのは感じないっていうことと、あとそのまなみさんの質問で、何がいいことですかっていうのがあるんですけど、彼はやっぱりそのいろんな人と出かけたりとか、いろんな人とディスカッションをしたりとか、自分の知識を共有したりとか、もちろん人の知識をもらったりとかっていうのがやっぱり彼は好きな方なので、やっぱりそのなんていうんですかね、それが生徒だったとしてもやっぱりその生徒といろんなことを喋ったりとかするっていうのがやっぱり楽しいみたいですね。で、もちろんその何か彼も面倒見いいので、やっぱり何か誰かができないことができるようになったりとかしたときにやっぱり喜びを感じるので、やっぱりフライトインストラクターしててよかったなっていう感じみたいですね。ありがとうございます。はい。Thank you. ありがとうございます。じゃあちょっとありがとうございました。じゃあ戻りますね。はい。はい。Okay. Thank you, Kiho. Then, do you still remember we always discuss about IFR things in the Starbucks? Oh yes. We always discuss, right? And then we could get really, really good knowledge from the discussion, right? Yeah, for sure. Remember that? Yeah, for sure. That was for sure. Our knowledge was kind of the higher than average, right? Because we discuss a lot. I mean, we always discuss about that. Yeah. So and also we try to study hard all the time. I don't know, maybe we did enough or not, but I think at least we put the effort as much as we can, right? Yes. That's a good thing. やっぱりその勉強していく上で誰かとディスカッションするっていうのはやっぱりすごく大事だと思います。ディスカッションをして自分の知識をシェアしてまたその誰かから僕やったらキホからインフォメーションをシェアしてもらう。で僕がキホにインフォメーションをシェアするっていうやっぱりなんていうんですかね、横のつながりがやっぱりパイロットの勉強って大事にすごくなります。これなんでかっていうとフライトトレーニングって基本的には自分と、オブザーバーがいるときはいいんですけども、自分と教官しかいないです。なので、実は同期っていうふうに一緒に訓練してる友達って言っても、実は自分のフライトの訓練を他の誰かと共有することっていうのがなかなかやっぱり難しいんですよね。見てないので。なので、フライトの訓練が終わってすぐに一人だけ家に帰って自分で勉強してしまうと、他の生徒がどんな感じだった、フライトの訓練どんな感じだった、でどんな失敗したの、
っていう会話がやっぱできないと、他人の経験とか他人の失敗を学ぶ機会っていうのがやっぱりなくなっちゃうんですよね。僕それ一番やっぱり自分の訓練を通してもやっぱり心がけたことで、やっぱりなんで失敗したのとか、俺こんな失敗したわとか、常に話してたもん思い出しかないです。で、CFI の時にはもうこのキヨとずっとスターバックスで、うわ、こんな失敗してしまったとか、うわ、もう俺めちゃくちゃアホやみたいなことをずっと言って、でも大丈夫大丈夫みたいなことを言いながら、常にこう切磋琢磨してたっていうのはありますね。なのでそれをまあもちろん今ね、すでにパイロットになっている方っていうのは当たり前のことやろうと思ってるかもしれないんですけれども、これからパイロットの訓練をされる方っていうのはそういうことに気をつけていただきたいですね。はい。コメントの方いただいてますね。こんにちは。高校生の子供を持つ母親ですが、パイロットを目指す前にこの検定とか資格を持っていていいこととかありますかね。検定とかは日本だけですかね。もちろん英検とか英会話はいいと思いますが、意外なものってあるのかなっていう質問いただきました。はい。ありがとうございます。こちら、今現在高校生の方ですよね。検定とかっていうのであれば、やっぱり英語じゃないかなっていうふうにやっぱり思います。意外なものっていうと、やっぱりあんまり思い浮かばないんですね。本当に、どちらかというともう意外な、やっぱりね、パイロットってすごく特殊な職業って一般の方からは思われがちなんですけれども、やっぱり、高校生であればもう学校の勉強をしっかりやるっていうのがやっぱり一番近道だったりとかします。で、特にその英語とかもですね、よく質問いただいて、英会話のスクールとか通った方がいいんですかねとか、いろいろやっぱりこういただくんですけれども、個人的には、行ったらね、やっぱそれだけ力にはなると思うんでいいんですけれども、私自身もね、本当に27歳でフライトトレーニング始めてるんですけども、27歳になるまで英語に関しては全く一切勉強せずにこっち来て、今はもう英語で教えているので、なんとかね、下手なりにも頑張って教えれてるので、それよりもやっぱり基礎的なこと、英語も僕も学校の勉強しかしてこなかった人間なので、今学校で教えてもらってる英語を一生懸命やるっていうことの方が実は大事だったりとかします。どうしてもやっぱりその学校の教育を受けてると英語喋れるようにならないじゃないかとかって言われるんですけれども、どうしてもやっぱり日本っていう環境はね、学校に行ってると英語を話す機会がないので、やっぱり本でしか勉強できないっていうのも、ある種僕は日本の教育っていうのは間違ってないのかなっていうのも少し思ったりとかしてるので、今ある勉強はやっぱりしてもらった方がいいのかなとは思います。すいません、ちょっと説明若干ぐだぐだになっちゃったんですけれども、そんな感じですかね。はい。So, Kiho, what's your goal? What's your ultimate goal? What do you want to do in the future? What kind of the pilot do you want to be? Do you have any specific plan for your career? For my to be honest, I don't really have a specific goal. For my I actually do something. But actually, I also want to be an airline pilot, but I also want to be a good instructor. That instructor job is actually what I'm doing so far. And then first goal is I want to be a good instructor, good flight instructor, and then eventually I will get some the flight experience, and then after then I could go to the airline and then become an airline pilot, and also and then I also want to be a good professional airline pilot as well. But for my short-term goal is to become the good flight instructor. Okay. Mhm. 今、将来どういうゴールとかってパイロットとしてのゴールとかってどういうふうに考えていますか？この後やりたいこととかってどんなパイロットになりたいとかありますかみたいなことを聞いたんですけれども、今はやっぱりそのインストラクターのいいインストラクターになりたい。で、そのいいインストラクターになる過程で時間がたまった時にエアラインパイロットっていう道もあるっていうような考え方みたいですね。やっぱり彼は人柄もいいので
教えるのがやっぱりすごい好きで、僕も結構彼はそのシステム系とかに、もともとその大学の時はシステム系のなんか専攻をしてたみたいで、システムとかそういう機械系にすごく強いので、僕は結構システムとかも教えてもらったりとかしてたんですけれども、すごく教えるのが好きみたいで、やっぱり今はいいインストラクターになるっていうのが目標みたいですね。So, Keho, what do you think? What's a good instructor? Or like what's the factor of the good instructor? Good instructor? Yeah. Yeah, that's actually a good question. So I believe the good instructor is the good instructor is someone who can understand the students understand the students each student have each student has a different learning style, the different like the characteristics, the weakness, and all kind of that. But there's no right one answer for the students, but every like answer has to be customized for each student, and the good instructor has that ability with that when it comes to teaching and also the instructing for the flight and also even the knowledge as well. So, and I also want to be that kind of instructor, and I don't want to have just one right answer. I just kept like developing my flight skills for each different style of students, and yeah, just I just want to do like that. Okay. So have you ever already got some like the one of the answer? Like, like when this is kind of really difficult question. I know like there's the many like things that can make you the good flight instructor. I understand that because the student, every student different, right? Yep. Has different types of learning style. Oh yeah. And then like characteristics, and also like the personality, like something like that. Okay, so for me, like I'm trying to do one thing. Okay. I always try to do one thing. That is, I always try to keep saying same information. Yep. Like something like that. Like I always ask the student like, what's the ABCDE for the emergency? I always ask that each time. Like when I see him, hey, what's the ABCDE for the emergency? Hey, what's the ABCD for emergency? Every time. Like like I keep saying the same. Yeah. That's I think that's one of the like the things make you the good instructor, because the instructor have to just give the information, right? Yeah, I mean you're talking about the consistency. Yeah, consistency for the teaching. Yes. Yeah, I agree with that, for the consistency. For the so like how about your like opinion? Like do you have any specific like Yeah, of course I don't want to trick I don't give the students like a tricky question and or make it complicated or make them confused. Yeah, just make it simple and give the constant instruction to them. But I'm talking about like the each different. I'm talking about so sometimes there's the students might be stubborn, and someone got nervous too easily. Yeah. In this case, I have to like make the instruction and different style of teaching. Yeah. For the stubborn students. Yeah. Just like something you have to change your style, right? Yeah, change my styles, change my teaching style, change my instructing style. Yeah. やっぱりいろんなね生徒がいるので、やっぱりスタイルもやっぱり変えていかないといけないっていうところは
やっぱり思ってるみたいですね。やっぱりそのいいインストラクターっていうのに正解はないと思います。なんなら僕たちはまだまだ若手なので、これからやっぱり一緒に探していけたらいいなっていうふうに思っています。はい、お時間も早いですね。来てしまいました。本日もありがとうございました。この番組の提供は、AirSmart Aviation アカデミー見える本質見え本チャンネルの提供でお送りいたしました。また来週。